dobry. Hello! Witajcie na kolejnym spotkaniu z serii Tell the Tale, opowiedz historyjkę. Dziś chcemy zabrać Was w świat Kopciuszka. Nim jednak do tego przejdziemy, powtórzmy słówka, które poznaliście na ostatnich zajęciach. Zapraszamy do nauki. Garden. Ogród. Frog. Żaba. Grass. Trawa. Rainbow. Tęcza. Wellies. Kalosze. Shed. Szopa. Plum. Śliwka. Hide and seek. Zabawa w chowanego. Seeds. Nasiona. Cloud. Chmura. Bubbles. Kałuże. Edge. Krawędź. Distance. Distance. Enormous. Ogromny. Clever. Mądry. To repeat. Powtarzać. To whisper. Szeptać. Beyond. Ponad. Juicy. Soczysty. Dziękujemy za wspólną powtórkę, a teraz przejdźmy do historii Kopciuszka. Tell the tale, Cinderella. Once upon a time, in a kingdom far, far away, there was a poor and beautiful girl named Cinderella. Her father has died, and so she lived with her stepmother and stepsisters, who did not like her and made her work hard as a servant. Opowiedz historyjkę, Kopciuszek. Dawno, dawno temu, w królestwie daleko, daleko stąd, żyła biedna i piękna dziewczyna o imieniu Kopciuszek. Jej ojciec zmarł, więc mieszkała ze swoją macochą i przyrodnimi siostrami, które nie darzyły jej sympatią i uczyniły z niej ciężko pracującą służącą w swoim domu. One day, when Cinderella was around 19 years old, the king of that country gave a ball in order to find a wife for his son, the prince. All the single ladies from the kingdom were invited, including Cinderella's sisters. Cinderella wanted to go to the ball too, but her stepmother told her that she may go, but only if she completes all her work around the house. She had to help her sisters too. No matter how hard Cinderella tried, there was always something left to do. At the end, she had to stay at home, alone and disappointed. Pewnego dnia, gdy Kopciuszek miała około 19 lat, król tego kraju urządził bal, by znaleźć żonę dla swojego syna, księcia. Zaproszone zostały wszystkie niezamężne damy zamieszkujące królestwo, w tym siostry Kopciuszka. Kopciuszek również chciała iść na bal, ale macocha zgodziła się tylko pod jednym warunkiem. Musi wykonać całą pracę w domu oraz pomóc swoim siostrom. Nieważne, jak bardzo Kopciuszek się starała, zawsze pozostawało coś do zrobienia. Ostatecznie musiała zostać w domu, sama i rozczarowana. Cinderella was so sad, she sat down and cried bitterly. That was when she heard a voice calling her to the garden. She stopped crying and went to the garden to see who was calling her. It turned out it was her godmother, a good old fairy. Stop crying, my dear child, she said. I know what you are wishing for. But my wish is impossible to fulfill. You are a kind, well-mannered girl. You deserve to be on the ball as well as the other girls. I will help you. Kopciuszek była tak przygnębiona, że usiadła i rozpłakała się gorzko.
Wtedy usłyszała, jak ktoś woła ją z ogrodu. Przestała płakać i poszła tam, by zobaczyć, kto jej szuka. Okazało się, że to jej matka chrzestna, stara, poczciwa wróżka. Nie płacz, drogie dziecko, oznajmiła. Wiem, czego sobie życzysz. Ale moje życzenie jest niemożliwe do spełnienia. Jesteś wspaniałą, dobrze wychowaną dziewczyną. Zasługujesz na to, by być na balu, tak samo jak inne dziewczęta. Pomogę ci. With a wave of her magic wand, the fairy godmother turned Cinderella into a princess. She gave her a new, beautiful dress and fancy shoes, made of glass, which shone like a diamond. She created black horses and a carriage to help Cinderella get to the ball. Before Cinderella left, the fairy godmother warned her. My magic tricks will only last until midnight. You must come back home by then. Cinderella thanked her godmother from the bottom of her heart and left for the ball. Jednym ruchem swojej magicznej różdżki wróżka chrzestna zmieniła Kopciuszka w księżniczkę. Podarowała jej nową, piękną suknię i wspaniałe buciki wykonane ze szkła, które błyszczały się niczym diamenty. Wróżka stworzyła też powóz i czarne konie, by pomóc Kopciuszkowi dostać się na bal. Jednakże nim Kopciuszek odjechała, wróżka chrzestna ostrzegła ją. Moje magiczne sztuczki wytrzymają tylko do północy. Do tego czasu musisz wrócić do domu. Kopciuszek z głębi serca podziękowała swojej chrzestnej i odjechała na bal. When Cinderella arrived at the ball, she was greeted with great respect. People were bowing to her, thinking she must be a foreign princess. They showed her to the ballroom. People thought she was the most good-looking girl at the party. Other girls were jealous because the prince, struck by her beauty, fell in love with her. He danced and talked with her for the whole night, ignoring other ladies. Cinderella was enjoying herself so much that she almost forgot the time. Kiedy Kopciuszek zjawiła się na balu, powitano ją z ogromnym szacunkiem. Ludzie kłaniali się jej, myśląc, że jest księżniczką z zagranicy. Zaprowadzono ją też do sali balowej. Ludzie uznali, że jest najpiękniejszą dziewczyną na balu. Inne dziewczęta zazdrościły jej, ponieważ książę, którego powaliła jej uroda, zakochał się w niej. To z nią rozmawiał i tańczył całą noc, ignorując inne damy. Kopciuszek bawiła się tak dobrze, że prawie zapomniała o czasie. Fortunately, Cinderella remembered the fairy godmother's words and left before the midnight. She ran away, but in all the hurry, one of her glass shoes was left on the castle steps. The prince found the shoe, and because he had fallen in love with the Cinderella, he wanted to find the girl and propose to her. The next day he went on the quest to find the owner of the glass shoe. Szczęście. Kopciuszek przypomniała sobie słowa wróżki chrzestnej i opuściła pałac przed północą. Uciekła, ale w pośpiechu zgubiła jeden ze szklanych bucików na zamkowych schodach. Książę znalazł bucik i, ponieważ zakochał się w Kopciuszku, postanowił odnaleźć dziewczynę i oświadczyć się jej. Następnego dnia wyruszył na poszukiwania właścicielki szklanego bucika. The prince sent out his attendants to make people aware of the news. Whichever lady will be able to fit her foot in the glass shoe should become the prince's wife. All women and girls from this and other countries tried to put the glass shoe on, but in vain. Cinderella's stepsisters also tried, but their big feet did not fit the glass shoe. Are there any other young women in the house? Asked the prince. No, my lord, only my two beloved daughters. I saw a young girl in the garden, my lord, said one of the servants. She is a servant. She does not matter, the stepmother shouted. Książę rozesłał swoich posłańców, by poinformować o tym ludzi. Którakolwiek dama będzie w stanie zmieścić swoją stopę w szklanym bucie, zostanie żoną księcia. Wszystkie kobiety i dziewczęta nie tylko z tego kraju, ale też z innych,
próbowały założyć bucik, ale na darmo. Nawet siostry Kopciuszka próbowały, ale ich duże stopy nie pasowały do szklanego bucika. Czy w tym domu są jeszcze inne młode kobiety? Zapytał książę. Nie, mój panie, tylko moje dwie kochane córki. Widziałem młodą kobietę w ogrodzie, mój panie, powiedział jeden ze służących. Jest tylko służącą, nie ma znaczenia, krzyknęła macocha. Nevertheless, the prince ordered to call Cinderella into the room and ask her to put on the glass shoe. One can only imagine the surprise when not only did it fit her foot perfectly, but she also had the second glass shoe, which she put on. I have finally found you! The prince almost cried because he was really happy. I knew you would find me. Cinderella smiled to him. Cinderella told the prince her story and how the fairy godmother helped her. Soon, Cinderella and the prince got married and they lived happily ever after. Mimo to, książę kazał zawołać Kopciuszka do pokoju i poprosił ją, by przymierzyła szklany bucik. Można sobie tylko wyobrazić szok, gdy nie dosyć, że bucik pasował idealnie, to Kopciuszek miała drugi, pasujący do pary, który założyła. W końcu cię odnalazłem! Książę prawie płakał, ponieważ był bardzo szczęśliwy. Wiedziałam, że mnie odnajdziesz. Kopciuszek uśmiechnęła się do niego. Kopciuszek opowiedziała księciu swoją historię oraz o pomocy wróżki chrzestnej. Wkrótce pobrali się i żyli długo i szczęśliwie. Mamy nadzieję, że podobała Wam się historia o Kopciuszku, który w końcu odnalazł swoje szczęście. Teraz zapraszamy Was do nauki słówek, które usłyszeliście w dzisiejszej historii. Stepmother. Macocha. Stepmother. Servant. Służący. Servant. Disappointed. Rozczarowany. Disappointed. Wish. Życzenie. Wish. Wound. Różdżka. Wound. Foreign. Zagraniczny. Foreign. Jealous. Zazdrosny. Jealous. Midnight. Północ. Midnight. To propose. Oświadczyć się. To propose. Godmother. Matka chrzestna. Godmother. Mamy nadzieję, że nauka dzisiejszych słówek nie będzie dla Was problemem. Aby je utrwalić, przygotowałyśmy dla Was wykreślankę, w której musicie znaleźć słówka, które poznaliście w dzisiejszej historii. Link znajdziecie na naszym profilu na Facebooku. Dziękujemy Wam za wysłuchanie dzisiejszej historii i do zobaczenia na kolejnym spotkaniu. Do widzenia. Bye, bye.